Ырӑ вӑхӑт тӗлне, хаклӑ телекуракансем, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Сирӗнпе Алексей Иванов. Акӑ мӗн ҫинчен сире паян эпир пӗлтерӗпӗр. Пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Вӑрмар районӗнчи Ҫӗнӗ Кинчер ялӗ ҫывӑхӗнче обществӑлла транспорт чарӑнмасть. Калаҫма, вулама, ҫырма та пӗлет. Мураками Такинори чӑвашла вӗренме Японирен вӗҫсе килнӗ. Усӑллӑ та интереслӗ. Йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсем Шупашкарти кану паркне ачасемпе пӗрле хусканусем тума тухрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Мускав хулинче. Михаил Игнатьев Раҫҫей Федерацийӗн Правительствин аппарачӗн ертӳҫин пӗрремӗш ҫумӗ Максим Акимов ертсе пыракан канашлӑва хутшӑнчӗ. Ларура инфратытӑм объекчӗсене хута ярасси тӗпрен юсаса ҫӗнетесси пирки калаҫрӗҫ. Канаш хулинчи инвестици проектсене пурнӑҫа кӗртесси пирки те сӳтсе яврӗҫ. Нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑнсан та, коммуналлӑ хуҫалӑхри ҫӑмӑллӑхсемшӗн укҫа вӑхӑтра тӳлесен те таса шыв курмастпӑр тесе пӗлтернӗччӗ пире иртнӗ уйӑхра йӗпреҫсем. Пӑтӑрмах сӑлтавне шыраса Буинскри водоканала ҫул тытнӑччӗ эпир. Ҫав кунах прокуратура пуҫарулӑхӗпе Роспотребнадзор ӗҫченӗсем Кире юханшывран уҫлакан шыв пахалӑхне те тӗрӗсленӗччӗ. Ун чухне хамӑр куракансене ҫак ыйтӑва куҫран вӗҫертмесӗр вӗҫертместпӗр тесе шантарнӑччӗ. Йӗпреҫ районӗнче паянхи куна лару-тӑру мӗнлерех-ши? Малалла тӗплӗнрех тепӗр сюжетра. Кунти шыв тасарах вара та? Пуха эсӗ, пуха, пуха. Трехлитровый банка ҫине ларап та, осадок та ҫуккӑ. Ҫакӑн пек ӳкерчӗк куртӑмӑр эпир уйӑх каялла. Хваттерте пурӑнакан ҫынсем кранран юхакан шыв хура пулнӑран тасине ҫывӑхри пусӑсенчен ӑсатчӗҫ. Сап-сарӑ шыв юхать пирӗн. Шыва каятпӑр витресемпе ҫакӑн пек пусса кайса сасса килетпӗр. Ҫавӑн пек япаласене те ҫума хӑратпӑр, шур япаласене. Камӑн мунча пур, ҫавӑнта кайса ҫӑватпӑр. Ҫавӑн пек шыв ӑшӑтса таса шывпа ҫӑватпӑр. Иккӗмӗш уйӑх улшӑнуран ҫавӑн пек. Май, майра шуррахчӗ. Июньтен пуҫланчӗ ҫав япала. Мӗнле причинӑпа пӗлместпӗр. Сӑлтавне шыраса Роспотребнадзор ӗҫченӗсем тӗрӗслев те ирттерчӗҫ. Сарӑрах, тутӑх шӑрши паракан шыва ӗҫме юраманнине тишкермесӗрех чухласа илме пулатчӗ. Ҫакна Буинскри водоканал ертӳҫи тӑхӑр ҫул ӗҫлекен дозаторсем юрӑхсӑра тухнипе сӑлтавланӑччӗ. Паян вара вӑл пире ҫакӑн пек хыпар пӗлтерчӗ. Эсир килсе кайнӑ хыҫҫӑн эпир хамӑр ӗҫсене малалла пурнӑҫласа пыратпӑр. Ҫавӑн хыҫҫӑн тепӗр хут лабораторине чӗнсе илсе тӗрӗслеттертӗмӗр шыва. Шыв пырать. Ҫак показательсенчен марганец пирӗн ытларах пулчӗ. Ҫавна пӗтерес тесе, нормӑна ҫитерес тесе эпир дозаторсене юсарӑмӑр. Тепӗр тӑватӑ штук ҫӗнни илсе лартма администраципе пӗрле май тупрӑмӑр. Ҫавӑнпа та тепӗр эрне валли пирӗн шыв пахалӑхӗ йӗркеллӗ пуласса шанатпӑр. Пирӗн шывпа усӑ куракансене эпир пурне те перерасчет туса паратпӑр. Уйӑх каялла тапратнӑ ыйту вырӑнтан хускалнӑ. Ҫулталӑкне ултӑ миллионлӑх тӑкак кӳрекен предприяти ӗҫченӗсем шалӑва вӑхӑтра илсе тӑманнине кура мар паянхи кун та хӑйсен тивӗҫне пултарнӑ таран туса пыраҫҫӗ. Анчах та ку вӗсене пурпӗрех административлӑ ӗҫрен хӑтарман. Прокуратура тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн водоканал тӗлӗшпе административлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ӑна 20 пин тенкӗ тӳлемелле тунӑ. Ун ертӳҫине те штраф панӑ. Унсӑр пуҫне халӑха таса мар шыв панӑшӑн шыв укҫине тепӗр хут шутласа сахалтарах тӳлеттермелле тенӗ. Вырӑнти лару-тӑрушӑн район администрацийӗ яваплӑ. Ку таранччен тӑсса пурӑннӑ ыйтӑва патшалӑх куҫӗнчен вӗҫертмӗ паллах. Халӑха таса шывпа хӑвӑртрах тивӗҫтерме хӑй тытӑмлӑхри хуҫалӑха республика аллине куҫарма палӑртнӑ. Сейчас идет процесс. Йӗпреҫ, Буинск, Шӑрттан шыв тытӑмне ҫак вӑхӑтра урӑх алла куҫарас ӗҫ пырать. Чӑваш Республикин ҫутҫанталӑк министерствин хӳттинче тӑракан гидроресурс текен предприятие пама шутланӑ. Унсӑр пуҫне хушма укҫа та уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев, Родион Архипов, Сергей Адушкин. Ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳлеменни, панкрута тухнӑ предприятисен парӑмӗ ӳсни, саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем пирки журналистсене Чӑваш Республикин прокуратури ирттернӗ пресс-конференцире каласа пачӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне ӗҫ укҫин парӑмӗ 102 миллион тенкӗрен иртнӗ. Чӑваш Республикин прокурор ҫумӗ Александр Григорьев каланӑ тӑрӑх, ултӑ организаци панкрута тухнипе пӗрех. Вӗсен парӑмӗ 81 миллион тенкӗ. Ӗҫ саккунне мӗнле пурнӑҫланине прокуратура тӗплӗн тӗрӗслет. Тивӗҫлӗ мерӑсем йышӑннӑран предприятисем ӗҫ укҫин парӑмӗ 5 миллион тенкӗ чакнӑ. Утӑ уйӑхӗнче ЖБК иккӗ, чӑлхапа пир-авӑр тата АИД предприятисем ӗҫлекенсен умӗнчи парӑмне тӳлесе татнӑ. Ҫав вӑхӑт. вӑхӑтрах Чувашавтотрансӑн парӑмӗ ӳснӗ. Тӗрӗслевсем татах та пулӗҫ. Тивӗҫлӗ ӗҫлемен предприятисемпе организацисене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттарӗҫ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх кӑҫал та республикӑра пурӑнакансене кӗр парнисем ярмарка савӑнтарӗ. Вӑл ҫурла уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен Шупашкарти мӗнпур микрорайонта ӗҫлеме тытӑнӗ. Ярмаркӑна ҫулсерен хулара пурӑнакансене чӑваш хресченӗ туса илнӗ паха ҫимӗҫпе тивӗҫтерессишӗн уҫаҫҫӗ. Пӗлтӗр, сӑмахран, ҫурла уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа юпа уйӑхӗн 16-мӗшӗччен 21 миллион тенкӗлӗх 1730 ытла тонна ял хуҫалӑх продукцийӗ сутнӑ. Аса илтеретпӗр, ярмарка кунӗсенче ватӑ тата сусӑр ҫынсене тавара тӳлевсӗрех киле илсе ҫитерме пулӑшаҫҫӗ. Ҫыру ҫыракан хурав кӗтет, паллах, ыррине. Вӑрмар районӗнчи Ҫӗнӗ Кинчер ялӗнче пурӑнакансем вара тӑваттӑмӗш ҫул пуҫлӑхсем патне ҫыру ҫӳретеҫҫӗ. Хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтӑва ку таранччен кӗтсе илейменскерсем пирӗн редакцие шӑнкӑравласа тухрӗҫ. Мальвина Петрова корреспондент тӗплӗнрех каласа парать. Куславккана е Шупашкара ҫитес тесен ҫӗнӗ Кинчерсен чӑн малтан пӗр ҫухрӑм утса тухмалла. Ал-ура сывӑ, ҫанталӑк лайӑх пулсассӑн нимех те мар теҫ вӗсем. Анчах та алӑра кутамкка е ача пулсассӑн чӗр нуша куратпӑр теҫҫӗ вӗсем. Чарӑну вырӑнӗсем пӗр-пӗринчен ҫав тери аякра вырнаҫнӑ. Ку енне каяс пулсассӑн та, вӑл енне каяс пулсассӑн та чарӑну вырӑнӗсем ҫук. Ҫавӑнпа та тата тепӗр ҫухрӑм патне вӗсен утма тивет. Машинӑсем вара ҫиҫӗм хӑвӑртлӑхӗпе иртсе каяҫҫӗ. Пурнӑҫшӑн та, сывлӑхшӑн та питӗ хӑрушӑ теҫҫӗ вӗсем. 10-мӗш июльте эп Шупашкартан больницӑран килтӗм. Глазной больницӑран. Операци хыҫҫӑн. Мана шофер ҫав ҫӳлти кинчерте антарса хӑварчӗ. Вара эп унӑн аран утса антӑм. Вара кунта тепӗр так каймалла пулсан, наверное, каяймастӑмччӗ эп. Питӗ тарӑхнӑ ҫавӑн чухне. Эп хамӑн кӗҫӗн ачапа больницӑра выртса тухрӑм Шупашкар республиканский центрӗнче пульмонологинче. Килнӗ чухне эпӗ килсем, унта эпир 10 кун выртрӑмӑр. 10 кун выртнӑ чухне хӑвӑр пӗлетӗр, пысӑк сумкапа кайма лекрӗ. Ачана нумай япала кирлӗ. Мана ыйтсассӑн та антарса хӑвармарӗҫ кунта, антарса хӑварчӗҫ ҫӳлти кинчери остановкинче. Эпӗ пысӑк сумкапа, ачапа ал ҫинче ҫавӑнтан утса антӑм. Кунашкал ҫивӗч лару-тӑру яланах пулман. 3-4 ҫул каяллах автобуссем те ҫак тӑкӑрлӑкрах антарса хӑваратчӗҫ теҫҫӗ кинчерсем. Хӑшӗ-пӗри ӗлӗкхиллех ҫак вырӑнта маршруткӑсене чарма хӑтланать. Ӑнсан чараҫҫӗ, ӑнмасан вара ирӗксӗрех тепӗр ҫухрӑм патнелле утма тивет. Гаишниксем унта тӑраҫҫӗ, пӗтӗм автобус шоферӗсем калаҫҫӗ, пире 3000 тенкӗ штраф хуса ҫитсе штраф параҫ тесе. Ҫавӑнпа та пӗр автобус шофер Шупашкартан килет. Ватӑ, вӗтӗ, ҫамрӑк-и, чирлӗ вӑл. Ниме пӑхмасӑр илсе ая антарса хӑварать. Ҫӳлти кинчерте е кустар патне илсе каять. Пирӗн ачасене вӗрентме ытти ялсенчен учительсем ҫӳреҫҫӗ. Вӗсене ҫакӑнта антарса хӑвармаҫҫӗ, хӑвараҫҫӗ ҫӳлти кинчер остановкине. Ҫавна пула пирӗн учительсем уроксене ӗлкӗреймеҫҫӗ, ачасем вӗсене кӗтсе ларма лекет. Утас пулсассӑн, учительсем ҫамрӑк мар, утас пулсассӑн вӑл чылай вӑхӑт йышӑнать, сехете яхӑн. Халӑх пӑшӑрханса шавлани пушӑ сӑмах мар. Асӑннӑ вырӑнта М7 трасса тӑрӑх талӑкне 10 880 автомашина иртсе каять теҫҫӗ специалистсем. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ Кинчере пӑрӑнса кӗрекен ҫул таврашӗнче чарӑну вырӑнне ниепле те лартма юрамасть, хурав панӑ вырӑнти халӑха Росавтодор. СНИП 2 пӑнчӑ 05 пӑнчӑ 02 85 йӗркепе иккӗмӗш категорине кӗрекен ҫул-йӗр ҫинчи чарӑнусем хушшинче 3 ҫухрӑмран кая пулмалла мар. Ҫӳлти Кинчерпе Куснар чарӑнӑвӗсем хушшинче 2230 метр. Ҫак шухӑшах ҫирӗплетеҫҫӗ ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑха тимлекенсем те. 2015 ҫулта ҫынсем ыйтнипе эпир ҫак вырӑна килсе кайнӑ, ҫул-йӗре тӗрӗслерӗмӗр. Остановка хушшинче кунта пӗр-икӗ ҫухрӑм пулать. Ҫавӑнпа та тепӗр чарӑну вырӑнне тума кунта май ҫук. Икӗ ҫул каяллахи тӗрӗслев хыҫҫӑн ҫул-йӗр ҫинче хӑрушсӑрлӑх хуралҫисем транспорт министерствине автобус маршручӗ уҫма сӗнӳ панӑ. Кун валли ял таврашӗнче пысӑк автобус ҫаврӑнса тухмалӑх чарӑну вырӑнӗ пур. Унсӑр пуҫне Вӑрмар, Вӑтакас, Ҫӳлти Кинчер маршрута ял урамӗ тӑрӑх выртакан ҫулпа тӑсмашкӑн паянхи саккун хирӗҫлемест. Вырӑн-вырӑнпа хирӗҫ килекен машинӑсене иртсе каймалӑх ҫула аслӑлатни ҫителӗклӗ. Федераци ҫулне тытса тӑракан Упрдор та ҫакӑнпа килӗшсе Вӑрмар районӗн администрацине ҫыру ӑсатнӑ. Анчах та вырӑнти пуҫлӑхсен ку таранччен ҫак ӗҫе тума хевте ҫитмен курӑнать. Вӑт июнӗн 16-мӗшӗнчен пуҫласа эп паянхи куна. Район администраци пуҫлӑхӗн ӗҫӗсене йӗркелесе пыратӑп. Вот ҫав кунтанах ӗнтӗ ҫак ыйтӑва ман хускатма тиврӗ. Кунта икӗ енпе, наверное, татса пама пулать. Пӗрремӗш вӑл Вӑтакас ялне ҫитекен автобуса ҫак Ҫӳлти Кинчер, Аялти Кинчер ялӗсене ҫити яма пулӗ ӗнтӗ. Тепӗр йӗрки ӗнтӗ ку шутласа пӑхӑпӑр, тен, Шупашкара каякан автобуссем, маршрутсем кӗрсе тухса ҫав халӑха илсе кайса вот халӑх ыйтӑвне тивӗҫтерме пулӗ пуль тесе шутлатӑп. Ҫул юппине тӑрӑннӑ ыйтӑва тепӗр тӗслӗ те татса пама пулать тет вырӑнти халӑх. М7 трасса айккипе тротуар хывма май килмесен Ҫӗнӗ Кинчер ялӗнчен Ҫӳлти Кинчер чарӑнӑвне тӳрремӗн уй урлӑ ҫул хывса. Пуҫлӑхсене суйламалӑх, шутламалӑх меслетсем пур. Вӗҫне-хӗрне тухиччен инкек-синкек ҫеҫ ан тухтӑрччӗ теҫҫӗ кинчерсем. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Арена Гавилян. Вӑрмар районӗнчи Ҫӗнӗ Кинчер тавра ҫӗкленнӗ ыйтӑва район администрацийӗ кӑна татса пама пултарать. Ӗҫ-пуҫ мӗнле пынине эпир сире систерсех тӑрӑпӑр. Ҫӗрпӳ районӗнче вырнаҫнӑ «Звездный» ача-пӑча лагерӗнче Раҫҫей шкул ачисен юхӑмӗн смени малалла ӗҫлет. Хальхинче пултаруллӑ та хастар ачасем массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ертӳҫисемпе тӗл пулчӗҫ. Лагере ҫӳрекен хӗр ачасемпе арҫын ачасем республикӑран килнӗ хӑнасене хапӑлласах йышӑнчӗҫ. Калем ӑстисем пухӑннисене хӑйсен массӑллӑ информаци хатӗрӗсемпе паллаштарчӗҫ. Наци телерадиокомпанийӗн пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Оксана Ачкасова тӗслӗхрен паянхи кун кашниех журналист пулма пултарасса пӗлтерчӗ. Кун валли кӗсье телефонӗ ҫеҫ кирлӗ, унта вара мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Фотоаппарат та, диктофон та терӗ вӑл. Ҫавӑн пекех наци телевиденийӗн эфирӗнче ҫитес вӑхӑтра ҫӗнӗ ача-пӑча кӑларӑмӗсем кун ҫути курӗҫ. Кун валли вара ҫӗнӗ ертӳҫӗсем шыраҫҫӗ. Ку хыпар тӳрех пухӑннисене кӑсӑклантарса ячӗ. Тележурналист пулас текенсем залра чылайӑн пулчӗҫ. Чӑваш Республикин информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Александр Иванов чӑн малтанах журналистӑн тӗп тивӗҫӗ халӑх патне уҫӑ та тӗрӗс информаци илсе ҫитересси терӗ. Паллах, ҫак ӗҫре яваплӑха туйса ӗҫлемелле, тӗрӗс хыпара ҫеҫ халӑх шаннине палӑртрӗ вӑл. Сочи хулинче шкул ачисем валли ҫулталӑк тӑршшӗпех «Сириус» вӗрентӳ центрӗ ӗҫлет. Унта пӗтӗм Раҫҫейрен чи ӑслӑ та пултаруллӑ ачасем пухӑнаҫҫӗ. Нумаях пулмасть Хура тинӗс хӗрринче пысӑк чӗнӳсем вӗренӳ программи вӗҫленчӗ. Пилотсӑр транспорт тата логистика тытӑмӗсем юхӑмра чӑваш каччи Дмитрий Якутов вӗрентекен пулса хутшӑннӑ. Дмитрий Якутов Етӗрне районӗнчи Пушкӑрт ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Мӗн пӗчӗкрен физика тата техника енне туртӑннӑ. Кӑҫал каччӑ Мускаври Бауман ячӗллӗ патшалӑх техника университетӗнче ятарлӑ машинсем тӑвас енӗпе алла диплом илнӗ. Ҫамрӑк робототехника Сочи хулинче ӗҫлекен «Сириус» вӗрентӳ центрне ачасемпе ӗҫлеме чӗннӗ. 25 кун программистсемпе инженерсен, электронщиксен ушкӑнӗпе пӗрле шкулта вӗренекенсене пилотсӑр ҫӳреме пултаракан автобус шутласа кӑларса ӑсталама вӗрентнӗ вӑл. Ҫавӑнта акӑ представлен первый багги электрический. Ҫавӑнта кӑтартнӑ пӗрремӗш запуск электротехнический япаласемсӗр, чисто хӑйӗн управленийӗпе, радиоуправленийӗпе. Малалла эпир ҫавӑнта хушрӑмӑр велокомпьютер, вӑйлӑ видеокамера, датчиксем лартрӑмӑр, вара туса кӑлартӑмӑр беспилотный. Пилотсӑр ҫӳреме пултаракан техника пуласлӑхра пирӗн пурнӑҫа кӗрсе пырӗ. Хӑш-пӗр ҫӗршывсенче унпа усӑ курма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Калӑпӑр, ҫамрӑк инженерсем шутласа кӑларнӑ пӗчӗк автобуссене заводсемпе парксенче палӑртнӑ маршрутпа хута яма пулать. Кирек мӗнле машинӑна ҫав япалана усӑ ҫав программӑна кӗртсе лартма пулать, беспилотный машина туса кӑларма пулать. Вӑл питӗ интересно. Ҫавӑн ӗҫ япаласене питӗ сахал ҫын тӑвать. Ҫакӑнпа кӑна Дмитрий чарӑнса тӑма шутламасть. Халӗ вӑл Мускаври аслӑ шкула пӗлӗвне ӳстерме каять. Ҫав вӑхӑтрах вӑл водительсӗр ӗҫлеме пултаракан ял хуҫалӑх техники валли ятарлӑ программӑсем ҫырать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Шоклев. Пуриншӗн те тӗслӗх. Ҫур уйӑхра чӑвашла калаҫма-вулама тата ҫырма вӗреннӗ. Японирен килнӗ Мураками Такинори тутарла, кӑркӑсла, французла, вырӑсла ҫеҫ мар, халӗ чӑвашла та пуплет. 20 чӗлхе тӗпчекен тӗлӗнтермӗш полиглотпа Татьяна Раевская курса калаҫрӗ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗн тӗп корпусӗнче 2014 ҫултанпа пӗтӗм тӗнчери чӑваш чӗлхипе культурин ҫуллахи шкулӗ ӗҫлет. Ҫак вӑхӑтра Германи, Турци, Швейцари, Словаки тӑрӑхӗнчен ҫамрӑксем кунта килсе чӑваш чӗлхие вӗреннӗ. Хальхинче акӑ Япони аспиранчӗ Мураками Такинори килсе ҫитнӗ. Мураками Такинори Японире ҫуралса ӳснӗ. Мӗн пӗчӗкренех тӗрлӗ чӗлхесемпе кӑсӑкланнӑ. Халӗ Токио университетӗнче ют чӗлхесен факультетӗнче вӗренет. Харӑсах 20 чӗлхе тишкерет, ҫиччӗшӗпе калаҫать. Вӑл шутра чӑвашла та. Шупашкарта ӑна ҫынсем тӑван чӗлхепе сахал хутшӑнни тӗлӗнтернӗ. Эсӗ Японирен кунта чӑвашла вӗренме килнӗ, ҫапла-и? Ҫапла. Анчах кунта чӑвашла сахал калаҫаҫҫӗ. Сахал калаҫаҫҫӗ. Сахал калаҫаҫҫӗ. Мана чапас чӗлхине артай чӗлхисемпе танлаштарма казакра. Ытларах Японирен килнӗ ҫамрӑк чӑвашла вулама кӑмӑллать. Хӑй пӗлмен сӑмахсене вӗрентекенрен ыйтать, ҫав вӑхӑтрах словаре пӑхса тишкерет. Саран Сарпи курманни чылай пулать. Сывлӑху чиперех-и? Сана та, сана та хӗрӳлле салам. Питӗ хӑвӑрт вӗренсе пырать. Эпир унпа тӑватӑ заняти ирттерсех вӑл чӑвашла калаҫма пуҫласа кайрӗ. Мӗн асӑрхарӑм? Паллах ӗнтӗ, унӑн пуҫӗ пирӗнни пек мар кӑшт урӑхларах ӗҫлет пулмалла, 20 чӗлхе вӗреннӗ майӑн. Полиглот теҫҫӗ ӗнтӗ ун пек ҫынсене. Эпӗ ӑна пӗрремӗш заняти ирттернӗ хыҫҫӑнах паян ҫакӑнта мӗн калаҫни пирки килте текст хатӗрлесе кил-ха терӗм те, вӑл тепӗр кунне вунӑ предложенирен кая мар тӑракан пысӑк текст ҫырса килнӗ. Предложенийӗсем тӗрӗс йӗркеленни эп тӗлӗнсех кайрӑм. Вӑл питӗ нумай словарьсемпе ӗҫлет, питӗ нумай кӗнекесемпе ӗҫлет. Ҫавӑнпа та вот чӑнах та тӗслӗх илмелли ҫамрӑк ӗнтӗ. Мураками университетӑн общежитийӗнче пурӑнать. Пушӑ вӑхӑт ун ҫукпа пӗрех. Халӗ вӑл диссертаци ҫырать. Ҫамрӑк ҫын ӑс-хакӑл чулне туптанисӗр пуҫне экскурсисене ҫӳреме кӑмӑллать. Ҫав вӑхӑтрах чӑваш тата ытти халӑх ҫыннисемпе курса калаҫать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин. Усӑллӑ та интереслӗ. Ҫак кунсенче йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсем Андриян Николаев ячӗпе хисепленсе тӑракан кану паркӗнче ачасемпе пӗрле хусканусем тума тухрӗҫ, ҫул-йӗр правилисене вӗрентрӗҫ. Малалла Шалти ӗҫсен министерстви ӳкернӗ сюжетра. Кашни ир зарядка тумалла. Йывӑрах мар хусканусем вӑранса ҫитме тата ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме пулӑшаҫҫӗ. Ҫакнашкал тӗлпулусене йӗрке хуралҫисем ҫулленех ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Унта ачасемпе пӗрле ашшӗ-амӑшӗ те хастар хутшӑнать. Физкультура тума эпӗ аннепе килтӗм. Эпӗ капла та зарядка тӑваттӑмччӗ. Халӗ вара кашни кун тума пуҫлатӑп. Кинологи службин центрӗнче тӑрӑшакансем йытта алла мӗнле вӗрентмеллине каласа пачӗҫ. Гром ятлӑ ҫӑмламас чӗрчун та ачасене курса савӑннипе хӑй мӗн тума пӗлнине кӑтартса пама васкарӗ. Шӑпӑрлансем вара чӗрчунта полици ӗҫченӗсем ҫинчен ӳкернӗ киносериалти Мухтар йытта аса илчӗҫ. Малалла ачасем алӑ пӳрнин йӗрӗпе саккуна пӑсакансене мӗнле тупнине пӗлчӗҫ. Ҫул-йӗр правилисене те яланах асра тытмалла. Автомашина ҫӳрекен ҫул ҫине чупса тухма юрамасть. Каҫӑ умӗнче ҫулӑн икӗ енне пӑхнӑ хыҫҫӑн ҫеҫ каҫма юрать, мӗншӗн тесен автомашина чарӑнса ӗлкӗреймесен те пултарать. Ҫакӑнпа паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Сирӗнпе сыв пуллашмастпӑр, тепре тӗл пуличчен.